Pila ko. Oh, lagi. Ibutan na diha. Boleh halo anak ko ha. Wala na ko ma kuan. Gamay ra man inyong ay. Ibutan na scholar pa o gamay. Laki mong guni laki. Muni siya isda nga nutika. Muni nutika re. Ang bisaya ano kay gagmay ka man ano. Kani siya kamdag ko pa dito. Ang kwan. Ang subaw na to. Gagmay rin. Ay, buta rin kayo. Ay! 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 Ay!